Sonia bab-beyun, ma bonun, Bijoypur 3 nombor, Delhi Bazar, Bordumsa Circle, District Changlang, Arunachal Pradesh. Ei jaganottun bonei boi jat beyun jai jidu age, bekkunore hojpana baledi patturu turu janangor. Icche hoyek din olo deba jor buiyoro harone video sari no parong. Icche uggo video loi ejongotte olode ama Changma jador hoyekkan hoda lonei loi. Ho uggo Facebook-ot hi nang hoide e jabot degi ejongor ebong hille pojjeyo dekkong. Te ami sikkei sikkito bejor haronei hoito ebaotte jinissani sisti or. Ago jugo manuchunore ami bul hodong. Sei bulani hi, hubunore bul hodong ami? Hubun bul hodong ago dino manuchun? Ekjono gorot osuk ole adam tiye manuj jene jei hobor dottakkoi, buddhi poramorso didakkoi. Ekjono gorot osuk ole adam tiye jene jei poramorso didakkoi, hobor dottakkoi bala mondo. Te ekjono gorot bhat no tele, "Polona, mottun anichoi," seba hoito re jaji didak. Sigunore ami bul hoi. Aro ek jat bul hoide hubun hobor po? Di atte nadin tara jiyonde bazarot, bazarot jene jei habor sile obo, jekke habor silar, sakkabo gurer, gororororot gorer. Ta nadinnore hotte, "O da, gari ejer, gari ejer, podda, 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 podda." Ta nadinnore adot duri tani ninei podo obolattun sero lakkoi. Baille gariyan no hundi jai? O, sandero jagat jagat ena agede. O, mor ar Bangalle jagat jagat sorette gariyan doi. Se jattore ami bul hoi. Otide bul elak ami hoi. Ajudai amolot, pijudai amolot sigunore ami bul hoi. Sekke dinot mile pobo ole bap mai bosa ebak, gedi gutte bijer ebak, jatkul sebak, sibette te hi nang hoide bodibak, te sindi ama mile pobo bojebo. Bap ma odar sara mile po bo no jan. Bap ma odar sarayo morotto hi nang hoide mok no lor. Se babotte jatkul bebe hi nang hoide boandak, bodidak. Ikkunu siyani no laerar bap bhei lok. Sinot uggo boji ede. Sinottun hi nang hoide sin luyo udiye. Ei sibe hi nang hoide Facebook-ot di lungiye. Hani hani hotte. Mo soribo, mo jaibo haja haja heccha haba jedon. Area puk haba jedon. No hele maron, hani hani hotte. Se babotte guri hoggo Facebook-ot dikkong. Aro dagattun uggo hi nang hoide gobede, hi nang hoide nijor jattore se Changma milebo, hoito bekkune dikko, hi nang hoide viral oye tar video. Toi ta bap mai hi nang hoide hi no degon, se babotte guri tara jiboi hotte, ta bap mar hi sokkun han oyon de, nijo jattore gobette. Jador hi nang hoide sigune hi mada hadon ne no hadon de, ei jinissan so. Orthat bottoman bigyan jugor, sikker jugot bej porinei hi nang hoide sikke sikkito onei hi se poribessani otte. Sonia bap bhei-un so, ama jibo IA pass, law pass, BA pass, MA pass gocche gurinei ama nijo jador hi nang hoide semba sikkito no penei hi nang hoide uggo sikkito togette hare tukke madat diunore hi nang hoide tukke madat diunore boditte ama jibo. He? Siyeni jal lugana noi. Tukke madat diun sara ami ar togene nijo jattor uggo hi nang hoide hi oi ama jat uggoyo no per. Tukke madat diun oi do daba daba hi nang hoide jene biyei dagi ludei. Jara seba hotte guri bodon tara hi ar ekkena hi nang hoide pudi pudi ai. Toi so, jara hi nang hoide seba hotte tukke madat de luyon doi. Oda podonot, kisu dino pore, siun hi nang hoide jingani gani ada podot tumor. Seba hotte bohut dega jiye, dega jar, Facebook-ot digir, media-r maddhome siyeni ami digir. Tole so tumi, ikkunu amattun sotorko obar somoy oine noi. Jara ma bon ago, tumi sotorko oilo. Tara obottani sei sei sotorko oiso. Ole male hinamode hodo tomatteyo subide obo. Jara hiyat ei ghotona ghudi jiyegoi, tara hiyat judi pudede oi, seni toma bepar, pudile male. Nijo jibo, nijo jatto. Hinamode nijo jibore sige no paro, nijo jattot bodi no paro tumi. Nijo jatto gene nobo. Poro jat hinamode gom potte. Toi jak. Icche hi hoi? Jara agon, ma bon, bap bei, hissu sotorko ona proyojon age. Somoy icche sotorko obar. Siunore sei sei hissu sikke grohon gorana. Bej sikke sikkito onagan hoddur duj. Ama Changma mileune bej sikke sikkito onei nijo jador hoda, jador pinon hadi, hinamode pinidak lajan, jador hodani hodak lajan, bej sikke sikkito oyon de. Age ekko video sajjong. Bej sikke sikkito onei jador hodani hodak lajan de mileune. Dan tole rodot dile lamba bachchoi sui than de hurogun. Hurobo ele daban de. Suai murgita. Bej sikke sikkito oyon de se mileun. Ne? Hedot judi saul ele, saulore dabadon de hiyanni udi. Gi sagol ta. Bej sikke sikkito hinamode siyeni. Bej sikke sikkito ona noi. Poriborton o. Je video gun degor, poriborton o. Ma bonun. Bap beiyuno poriborton o. Tokke madat di unuttun hinamode bej dagan agan. Nijo hoda ekkan age. Hondokke? Sudinot bele pok, dejot badok. Ei jinissan purana dago hoda hoi jeyon. Sudinot pok, dejot badok. Ei jinissan. Nijo jatto tigi thok, nijo jador hodan tigi thok. Nijo jador ridi sudom tigi thok. Ami hi hom, hinamode hi hoi, nimno bongsi. Jodio songkhalugu oide oi, prithibit amiyo ekko sobbo jat. Amattun ridi sudom agede, amattun lega agede, amattun hoda agede, amattun raja agede. Amattun hundi opuron age, sudu dejchan opuron. Ei dejchan hinamode hi hoi, amattun iya, hi hoi, bajebatte jene jei, amattun hi gora porer, nijo jattore age hinamode hi hoi, ugurendi tula porer. Amar otito rajaun itihas so. Ama Changma rajaun honodin haro idu no haron. Bottoman poristiti ani sikke sikkito bej onei icche hare jettei. Icche bak bak pat pat oi jettei. Ago dinot osuk ole hoi jiyong ektu age. Ekjone gorot osuk ole adam thiye manje hinamode poramorsho didakkoi, hodakkoi, hobor dottakkoi. Ikku se hoboran doribaro hinamode bege doradon. Ekjone gorot osuk ole hono enne hobak ni, e hobak ni, enne obo ni, e obo ni, se dot dot thot thot. Se dot dot thot thorottun hinamode hi hoi, homole hinamode mukti lab guribong. Iyano hinamode amar ikku somoyor bepar oi dariye. Henne oi dariye. Sidu desot dega jai. Suna jai nitto. Facebook-ot dega jai. Indi uggo bale thummugot hinamode pojje, undi uggo pojje, undi uggo pojje. Siyan hinamode hubun potton, sikke sikkito un. Eba utte hinamode sikkito un judi hinamode podijan dodi oi, ama jatto halloi bajibo. Siyano ekhono somoy age, poriborton hinamode obar. Oi, bhai. Lamba suro no gurim video bo icche, suniyo bap bhei lok, jara sor, jarattun hinamode gom lage, tara hinamode asa gorong support guriba. Ta icche ama jat biyun ja jiyot age, ta siyot gom thakko, ama jador ridi sudom baji thok, ama jador hoda baji thok, jatto hinamode baji thok. Ei hinamode hi hoi, ajagan hinamode mui ragangor. Ei ajagan ragenei bekkunore hi hoi, hojpana baledi janenei, ju ju janenei iddurot thum guri dilung icche.